Hello, ripengrang, rimchaksotai na·simang sakantikon changsatai ia angni gitalgipa video-ona. Dakeming ripengrang, anga ia ango bostu mingsa donga. Ia bostuba iako anga da·o na·simangna kulie mesokanggen. Iara maia na·simang intango kuliani ja·mano ma·siangaigen. Bimingkode aganatkujawa, anga jensalo kuliatahachim, uno na·simangna iani bimingko aganatgen ne. Aro maiachim iaramo na·simang nikangaigen, anga bokote mesokangna ne. Na·simangba nangnikgenchimode na·simangba iako man·na gita na·simangba account kulina gita man·gen. Maiochim ukoba na·simangna intango aganatgen. Anga da·o na·simangna kuliemuna bokote mesokchengnamo. Emang, aya, ade, kenchichi pleno. Kengai bijokne. Simsen niangbomo. Aro iako nikangachi na·simang. Oi, dakbaba dongakon. Ia dakbabakoba man·ama da·ora ninang. Saoba saobarang sanchinaba donga. Oh, iaba pack-an bilongade. Sakataino. Maia iara na·simang nikon ma·sing, iako bikapko nikon ma·de ma·singen, dibanga da·o iko bikot sangjokosa aganatainok ne. Ia. Ia bikapsajok aro ia. Yang, ki, bausei. Iarangko sticker-rang donga dakpile. Ia dakeming. Ia. Ia. ATM card, ATM card. Jupiter Bank-ni. Jupiter Bank-ni ATM card na·simangba ia ATM card-ko jakkalna sikgenchimode Jupiter-o na·simang account kulina gita man·gen. Anga na·simangna description box-o link on·atenga. Ia apps-ko na·simang download ka·eming na·simang account kulina gita man·gen ne. Anga iko bon·e kulimuna mesokatna na·simangna. Ian ong·a, ian ong·a angni Jupiter maibamo. Jupiter maiba Paytm, oh, Paytm-na ATM card. Iaba Visa-ha, Visa card-ha. Oh. Visa card-ha, demi iako anga activate ka·emna jakkalna gita nanggen, ian activate ka·ode mesokatjawa, diba anga na·simangna jensalo anga ia ATM-chi re·angna tangka bokotgenchim, ua video-ko anga na·simangna tariemina mesokattaigen, kam ka·ama ka·jaoma, uno ma·sigenmo. Aro iaba dakpile da maibang ong·manjokni, dakpile ben ong·manjok. Simsakja, ia selde maiba bostu bang·ao gatchet, chet, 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 ra·bakon. Ian dake ong·manjokba, ben ong·manjok, nama namjaha. Ian Jupiter ATM card ong·a ne. Na·simangba maibana man·gen, na·simangba Jupiter-o na·simangba maiba bank account kulina gita man·gen, saving bank kulina man·gen. Na·simang iakoba maibana man·gen mo, order ka·na man·gen. Ian GST tax ra·emingna 235 nanga ne, ia ATM card-na. Na·simangba ian dake, na·simangba ATM card-ko order ka·na gita man·gen. Jensalo na·simang Jupiter-o bank account kuliachimo. Ian Jupiter bank-ko kulianioba ian na·simang maiko maikoba dakgenchimode mo, online business ba online marketing dakgiparangko na·simang maiba ka·genchimode na·simangna namamo iaba bank. Na·simangna maiba, na·simangni da·oda State Bank, da·oda dake dingtang dingtang bank-rangoniko na·simang account number-rangko on·na nanggija, na·simang ia no·omo, ia Jupiter-o bank kuligenchimode ia account number-rangko on·emingna na·simang uarangona tangka napgipako na·simang, na·simangni bank account-ona na·simang withdraw ka·e ra·na gita man·gen mo. Iaba beben saving bank mo. Diba na·simangni da·oda State Bank, da·oda maia Axis, da·oda ICICI, ua dakgipa bank-rangona na·simang maibana man·gen mo. Temana iakosa anga na·simangna mesokate roaia. Ian anga na·simangna name explain ka·atnaba ian ong·de mo. Changja ian diba na·simang ma·sigen, angna bate ma·sigiparang donggen mo. Unigimin na·simang bank account kulina nangnikgenchimode na·simang link donga description box-o, na·simang re·angemina maibana man·gen, account kulina gita man·gen, aro ia ATM card-naba na·simang order ka·e jakkalna gita man·gen mo. Dakeming na·simang sakantikon mitela ia video-ko nisoanina. Changgipin video an·ching grongtaina.